Tere, armsad sõbrad! Käes on veebruar ja paraku on nii, et ei saa me ka täna tulla teie juurde, teie kodudesse, aga õnneks saame olla siin ühenduses video kaudu. Olen Tiina ja olen siin Saaremaal ja meiega on ka Kirsti. Tere Tallinnast! Tere kõigile ja ma arvan, tänast kirikutundi me saamegi nüüd alustada kolmainu Jumala, Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel. Ja Kirstil on üks ilus laul ka alguseks meiega laulda. Sa, Kirsti, ütled sõnad ette ja siis, kes saab kaasa laulda või kaasa plaksutada. See laul, ma arvan, on sulle tuttav. Me teile soovime rahu. Me teile soovime rahu. Me teile rahu soovime. Laulame kõigepealt eesti keeles. Me teile soovime rahu. Me teile soovime rahu. Me teile soovime rahu. Me teile rahu soovime. Me teile soovime rahu. Me teile soovime rahu. Me teile soovime rahu. Me teile rahu soovime. Aga me oleme laulnud seda kirikutundides ka heebrea keeles ja proovime nüüd ka laulda seda üheskoos heebrea keeles. Heveinu shalom alechem. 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 Me teile soovime rahu. Me teile soovime rahu. Me teile soovime rahu. Me teile rahu soovime. Aitäh, Kirsti, toreda laulu eest ja see tegi kohe kuidagi sellise rõõmsa tuju. Aga tahan teiega täna ka lugeda Piiblist ühte kirja kohta. See on Matteuse evangeeliumi 14. peatükist, kuidas Jeesus kõnnib vee peal. Aga paat oli juba hulga maad kaldast eemaldunud, heitlemas lainetega, sest tuul oli vastu. Ent 4. öövahi korral tuli Jeesus nende juurde järve peal kõndides. Aga Jeesust järve peal kõndimas nähes ütlesid jüngrid kohkunult, see on tont, ja hakkasid hirmu pärast kisendama. Aga Jeesus kõnetas neid sedamaid. Olge julged, see olen mina, ärge karke. Peetrus vastas, issand, kui see oled sina, siis käsi mind tulla enda juurde vee peale. Tema ütles, tule. Ja Peetrus astus paadist välja ning kõndis vee peal ja tuli Jeesuse juurde. Aga tuult nähes lõi ta kartma ja hüüdis uppuma hakates, issand, päästa mind. Jeesus silutas kohe oma käe, haaras temast kinni ning ütles talle, sa nõdrausuline, miks sa kahtlesid? Ja kui nad astusid paati, rauges tuul. Paadis olijad aga kummardasid teda ja ütlesid, tõesti, sina oled Jumala poeg. Aamen. Ja tahaksin teiega täna siin mängida selle evangeeliumi läbi ka väikeste nukkudega. Selleks ma nüüd natukese muudan seda kaamerat, nii et te näeksite, et siin laua peal on ka üks mässav järvevesi. Ja sellel järvel olid jüngrid paadiga sõitmas. Tuul oli nii tugev, et nad vaevu püsisid paadis püsti
ja siis nad nägid, et Jeesus tuleb neile vastu ja Jeesus kõnnib nagu vee peal. Seda ei saa ju ükski inimene teha ja seepärast hakkasid jüngrid, kes on suured, tugevad mehed, kartma ja hakkasid hirmu pärast lausa karjuma hüüdes, see on tont. Aga Jeesus ütles neile, ärge kartke, see olen mina. Peetrus, kes oli paadis kõige ees, ütles selle peale, et issand, kui see oled sina, siis käsi mind ka tulla enda juurde. Ja Jeesus ütles talle, tule. Peetrus oli julge mees ja astus ka paadist välja. Ja tõesti, vesi kandis ka teda. Aga kui ta hakkas vaatama, kui mässavad on need lained, siis hakkas ta kartma ja hakkas vajuma ja oli juba rinnust saati vees. Ta hüüdis, issand, aita mind, päästa mind. Ja Jeesus sirutas kohe oma käe ja kui Peetrus vaatas Jeesuse poole, haaras ta käest ja seisis jälle vee peal. Jeesus ütles talle, oh sa nõrga usuga, miks sa kahtlesid? Ja siis läksid ka nemad paati. Ka Jeesus tuli siia paati. Ja kui Jeesus on meiega ühes paadis, siis ei pea me mitte midagi kartma. Jeesus ütleb ka meile, ärge kartke. Ükskõik, missugused on ka need lained, mis siin möllavad. Jeesusega koos võime olla kindlad. Selline oli see piibli lugu. Peetrus hakkas sellepärast uppuma, et ta hakkas vaatama kõiki neid ohtusid, mis ümberringi on. Kui ka meie mõtleme kõikidele nendele ohtudele, mis meid ka siin täna Eestis ja igal pool ka mujal võivad ümbritseda, siis tundub ka, et me nagu upuksime selle hirmu sisse ära. Jeesus ütleb meile ka täna, ärge kartke. Kui me vaatame Jeesuse poole, siis tõesti need ohud kaovad ja me saame olla nendest üle, nagu oli ka Peetrus. Jeesusega koos võime olla kindlad, sest tema on alati meid hoidmas, kaitsmas kõigil teedel. Sellest on ka üks laul. Selle kohta on liigutused, mida mina saan siis laulule kaasa teha. Sa ümbritsed mind kõigil teedel ja sa hoiad mind oma käel. Sa ümbritsed mind kõigil teedel ja sa hoiad mind oma käel. Sa ümbritsed mind kõigil teedel ja sa hoiad mind oma käel. Sa ümbritsed mind kõigil teedel ja sa hoiad mind oma käel. Laulame veel kord. Sa ümbritsed mind kõigil teedel ja sa hoiad mind oma käel. Sa ümbritsed mind kõigil teedel ja sa hoiad mind oma käel. Aitäh, Kirsti. Mul on täna siin kaasas üks selline klaasmuna, mille sees on eri värvi lilled. Vaadake, siin eespool on valge
ja sinine. Need on Soome rahvusvärvid, Kirsti kodumaa rahvusvärvid, aga siin nende taga on ka üks must õis ja kõik need kokku annavad nagu Eesti lipu värvid, sinimust, valge. Homme on ju Eesti Vabariigi sünnipäev ja need lilled selle klaasis kera sees on sõbralikult kõik üksteise kõrval ja see kera on nii väike, et näete, see mahub minu kätte. Tegelikult ka meie maailm on üsna väike ja ka see maailm saab mahtuda Jumala armu kätte. Nii nagu Peetrus sai olla julge koos Jeesusega, nii ma arvan ka Eesti ja Soome ja kõik teised maad võivad olla rahus ja kindlad, kui nad vaatavad Jeesuse poole, on Jeesusega koos. Sest Jeesus on öelnud oma jüngritele, rahu ma annan teile, oma rahu ma annan teile. Mina ei anna nii, nagu maailm annab. Jeesuse rahu on see imeline, et siis ei pea me kartma ka siis, kui ümberringi on mässavad lained või palju asju, mida me võiksime ju karta. Ja ma arvan, täna siin me saame ka olla koos palves selle eest, et oleks rahu Eestis, Soomes, kõikidel maadel üle kogu maailma. Saame paluda, et me ei peaks enam tõesti kartma. Saame paluda nende eest, kes on praegu haiged, et nad saaksid terveks. Ja teemegi seda nüüd. Armas hea taevane Isa, tänu sulle, et oleme täna siin koos ja issand, pühi sina ära meie südametest hirmud ja kartused. Jeesus, ole sina ikka meiega meid hoidmas ja kaitsmas. Palume sinu kätte ka oma väikese Eestimaa, õnnista meie kodumaad tema sünnipäeval. Luba, et nii meie Eestis kui Soomes kui kõikides maades üle maailma võiks olla rahu. Issand, sinu rahu on üle kõige ja luba, et see oleks eelkõige meie südametes. Ja issand, ole sina täna ka nendega, kes on haiged. Luba, et tervis tuleks ja see rõõm ka saabuvast kevadest saaks valgustada meid kõiki. Ja hea Isa taevas, sinu lapsed me oleme. Ja sinu lastena me võime ka üheskoos palvetada nende sõnadega, mida Jeesus on õpetanud. Meie Isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi. Sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile tänapäev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Ma arvan, et nüüd me võiksime veel kord laulda seda rõõmsat rahulaulu. Ja see on hea mõte ja me saame soovida just seda rahu, mida annab Jeesus meile. Me teile soovime rahu, me teile soovime rahu, me teile soovime rahu, me teile rahu, rahu, rahu soovime, me teile soovime rahu. Me teile soovime rahu, me teile soovime rahu.
teile rahu, rahu, rahu soovime. Eveinu shalom alechem, Eveinu shalom alechem, Eveinu shalom alechem, Eveinu shalom, shalom, shalom alechem. Me teile soovime rahu, me teile soovime rahu, me teile soovime rahu, me teile rahu, rahu, rahu soovime. Aitäh ja tõesti soovime rahu ja soovime teile kõigile ka ilusat, rõõmsat, õnnistatud Eesti sünnipäeva. Olge rõõmsad, olge hoitud ja selleks, et see kõik ka nii oleks, saan ma teile anda veel Jumala õnnistuse. Issand, õnnistagu sind ja hoidku sind. Issand, lasku oma pale paista sinu peale ja olgu sulle armuline. Issand, tõsku oma pale sinu üle ja andku sulle oma rahu. Isa, poja ja püha vaimu nimel. Aamen. Ja meil on veel üks laul kõige lõpus. See on see õnnistamise laul, millega saame teile veel kord soovida õnnistust. Kes saab, laulab kaasa, et niimoodi ka üksteisele veel õnnistust soovida. Issand, hoidku sind, õnnistagu sind, ta pale paistku su peale. Issand, hoidku sind, õnnistagu sind, sul olgu armulik. Issand, kaitsku sind kõige kurja eest, sinu hinge hoidku ta. Tema rahu ja armastus, need olgu sinuga. Aitäh teile kõigile, kes saite meie kirikutunnistena osa ja veel kord olge hoitud, Jumala õnnistust ja kui Jumal lubab, siis kohtume kevadel. Head aega! Head aega!